Uji buku baca main-main ja. Cari buku aku. Dini bisi cari buku dek. Cari buku, cari buku. Sutip gam. Cari buku aku, cari buku aku. Dek nyahi lebuh dengai belajar. Sapa nyahi ke nya? Aku. Nya. Sapa nyahi ke buku dah dah? Nya. Kenya. Ko. No? Dah sekul dah? Bedau. Nama dengan sekul dah? Ku aku. Dah kat sekul? Anu cikgu aku. Sekul dah? Anu cikgu. Mana ya cikgu bagi makanan, bagi kue, au? Ngai, aku takut aku. Dah dah cikgu nganu deh. Cikgu anu ku. Cikgu ni cikgu nganu? Kenyak palau. Kenyak cikgu palau. Anang ibuh nanya, nemu ku pegila hari besai. Ibuh nanya ku beho beho. Public holiday pagila beho. Good Friday. Adu ulih tu beho. Agi ngetet abi tu beho beho. Nadai nemu bejalai pulih nyu ngipa belama-lama. Tu mah aku enda mindah aku tu ngihung di empu langkau anang enda jauh ari kami tu udah bisi kumbit dah digumpul orang. Ditu mah aku anang ngemai ku ngihup deh udah alim ku diatu. Ta pa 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 kena lagu nya. Ta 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 sila la papa nika sapina padi di basah ta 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 ta. Bro. Nama runding dah. Hari enam sehari tu ah. hmm, baka dia biasa. Hari enam sehari tu bro. Meli reko manok kita ikan ah. Aho ah, ni mu mayu ah bisi sekilo ambil ke tabas. On, lagi ku manggang ke kitai. Meli bro. Hari tu nyamai rekung ku tu bro rangkai. bro. Meli rekung manok kitai bro. Ham. Enda pinjau ga. Hari enam sehari tu ah. Nama runding bro. On. Ba. bro. Hey bro, sis. Aku tu enti dah ka belaki, ada milih-milih nah aku tu dah. Asal laki on, on aja mah aku tu. Sebedah babi meh nya. Enti ati ku nyadah keran, nguai ka mah aku bro, sis. Tulung ku sis, bro. Ada sinu kita ninga aku tu ka belaki. Harta dan tata, jelek nggak apa-apa, ku punya cinta. Ai ibu tai ngapa mah dei orang ketawa lagi aku ke belia enggau orang aku kai ka meda bala madi ketawa ke orang. Ukai sepinit sepinit tau atap jing kitai nya perabung rumah kitai nya nya sepinit deh kuda biru nya expired date expired date mulut deka ari baruh nya panjai mimit udah nya ari atas nya munchung mimit expired date ni mindi mindi minit ke utai.